Naithok Tripura hasteni mung kuchuk thaio tisawi kung chukrwma bwkhago thangwi tongo hasteni khoroknwi sajwk. Laithangnai bisirokni haikhe taklaibo 2023 bisini songchajak Sunsilk Mega North East ni 19 edition o hasteni wngwi participate khlainai bukhuk Christina Debbarma bai bukhuk Pushmita Murasing. Bataimungo kwplai wngna bagwi hasteni joto lukurokni chikonsa chubamungno borokni bagwi hasteni bagwi kotor hamari tubui mannai. Aboni bagwi bukhuk Christina Debbarma bai bukhuk Pushmita Murasingni Instagram ni page o thangwi borokno like, share tei comments khlaimani bisingtwi chubachu khlaina bagwi kok kwcharkha. Chikonsa nini chubachu hasteni dophani borom. Khulumkha Tripura hasteni lukurok. Ani bumung Pushpita Murasing. Ang Putisari South Tripura ni. Ang currently Shillong o pori tongo paramedical second year o. Phainai 29th of January Guwahati o songsajagwi tongo 19th edition of Sunsilk Miss Mega North East. Je o norok nugwi mannai ang naithothok Tripura hasteno represent khaimani. So norok please Instagram o thangwi Mega Entertainment Official, the Miss Mega North East o thangwi ani photos tei ani videos no like, share tei comment khaidi, so that ang teibo kuchugo kai manthung tei Tripura hasteno bo kuchugo twlang manthung, so that I can bring the crown to Tripura and make a memory of lifetime. Thank you so much. Hambai. Khulumkha, ani khajani takhuk tei bukhuksongno ani paiphlaiya hamjakma tei khakchangma yapharo. Ani mung Christina Debbarma, Sunsilk Mega Miss North East 19th edition ni finalist, tabuk chini Tripura hasteno represent khlainani bagwi Guwahati thango. Ang chini Tripura hasteni joto lukurokno koina muchungo, norok ano support khlaidi, ano chubajadi, ani bagwi suridi, nongni blessings bai nongni hamari belaino nango o competition o kwplai wngwi phaimanani bagwi. Norok ano support khlai mannai Mega Miss North East ni Instagram page ni through di, aro thangwi ani picture no like, share tei comment khai norok ano